Ишимбай Үдәк район дауаханаһының күҙ микрохирургия бүлексәһенә офтальмологик лазер системаһы ҡайтарылды. Күҙ ауырыуҙарын даулауда уның мөмкинлектәре күп. Лазер хирург эшен еңеләйтә, күҙҙән йәрәхәтләнеүен кәметә, процедураның ваҡытын ҡыҫҡарта һәм пациент өсөн операцияны ауыртырһыҙ итә. Реабилитация ваҡыты ла ҡыҫҡара, ти табиптар. Это офтальмологическая лазерная установка. Это одна из новейших моделей так называемой линейки ЯК-лазеров. Аппарат предусмотрен для двух видов манипуляций. На нем можно делать лазерную дисцизию или лазерную капсулотомию вторичной катаракты. И второй вид операции – это лазерная иридотомия при закрытой угольной форме глаукомы. Лазер хирургияһының тап беҙҙең ҡалала булыуы ҙур шатлыҡ, тип һүҙен дауам итә бүлек мөдире Диля Арыҫланова. Бындай ҡоролма әлегә Өфө күҙ ауырыуҙары ғилми тикшеренеү институтында ғына бар. Катаракта, глаукома сире менән күберәк өлкәндәр яфалана. Өлкән йәштәгеләргә баш ҡалаға барып операция эшләтеү өсөн юл йөрөү, анализдар биреү, сиратҡа яҙылыу һәм көтөү мәшәҡәттәр, өҫтәмә сығымдар талап итә. Ишимбай Үдәк район дауаханаһының күҙ микрохирургия бүлексәһендә заманса аппаратуралар ярҙамында катарактаға бәйле юғары технологиялы операциялар даими үткәрелеп тора. Һуңғы ваҡытта бында Салауат, Стәрлетамаҡ ҡалаларынан, Стәрлебаш, Күгәрсен райондарынан килеп, күҙҙәренә операция яһатып ҡайтҡандар байтаҡ. Операцияны Ишимбай офтальмологтары менән бергә Өфө күҙ ауырыуҙары ғилми тикшеренеү институтының төп белгестәре башҡара. Операция бушлай үткәрелә. Бының өсөн мотлаҡ медицина страховкаһы ғына кәрәк. Үҙ эшен һәйбәт белгән табиптар, шәфҡәт туташтары эшләй бында. Улар ауырыуҙарға күҙ нурҙарын ҡайтанан бүләк итә, йәшәр өсөн йән өрә, дәрт бирә. Хәнә Маҡсутова, Илназ Бикҡужин, Ишимбай яңылыҡтары.